lagi bersama Hani. Kali ini Hani ada di mobil 88 Serpong dan kali ini videonya cukup menarik karena kita akan bahas tips beli mobil berkualitas bersama mobil 88. Tapi Hani nggak sendiri, di sini ada Kak Trima. Halo Kak Hani, saya dengan Trima Setiadi sebagai Sales Advisor di mobil 88 Serpong. Kali ini mungkin kita akan ngebahas atau memberikan tips cara membeli mobil bekas yang aman dan terpercaya, Mbak Hani. Mungkin kita langsung aja kali ya. Oke, langsung aja. Let's go. Ayo. Oke, Kak Trima, sebenarnya tips mendasar itu apa sih untuk kita beli mobil bekas ya? Oke, jadi dari pengalaman, jadi Kak Hani saya akan sedikit ngasih tips. Kalau yang pertama, yang paling penting adalah dari background si showroom penjualnya. Oke, penjualnya ya. Betul, karena di sini kita mobil 88 termasuk Serpong gitu, itu basicnya memang dari perusahaan Astra. Jadi sudah sangat terpercaya, Mbak. Betul. Benar. Karena kalau kita milih pembeli yang istilahnya abal-abal, kita nggak tahu backgroundnya, itu bisa penipuan nggak sih, Mas? Betul, jadi ada suatu ketika memang customer saya pun cerita begitu. Dia beli di, adalah showroom, saya nggak menyebutkan. Oke. Nah, dia beli harganya cukup murah, tapi selama 2 minggu dia ternyata turun mesin. Aduh. Iya, senilai mungkin 90 jutaan dan si showroom pemiliknya itu tidak bertanggung jawab gitu. Nggak ada garansi lagi. Betul, ya. Tapi jadi kalau harus di mobil 88 gimana? Oh iya dong, kalau dari mobil 88 mulai dari dokumen, mulai dari semuanya itu dijamin bebas banjir dan bebas tabrak dan semuanya aman. Oke, jadi Iya. bergaransi ya. Bergaransi intinya. Nggak yakin deh tuh ya kalau semisal nanti ada turun mesin udah nggak Iya mungkin dong, ya. kalau 88 Oke. kita bergaransi mesin 1000 km atau 1 bulan. Oke, Gitu. mantap. Oke, kemudian kalau tips yang kedua, apalagi nih Kak Trima soal kita mau beli mobil bekas? Oke, untuk tips yang selanjutnya sebenarnya lebih ke arah budget Mbak Hani. Oke, budget. Iya, betul. budget itu kan semua orang mungkin punya kebutuhan dan semua orang pasti punya porsinya masing-masing. Betul. Iya, nah saran saya jika kalian tidak bisa beli tunai, ambillah kredit. Gitu. Tapi rugi nggak sih Mas ngambil kredit, takut deh. Enggak dong, di 88 lagi ada promo diskon dan untuk bunganya cuma 4,88% aja. Oke, 4,88% itu termasuk kecil, besar, atau gimana tuh Mas? Kecil banget dong, ringan gitu. banget. Karena di showroom lain, di luar dari Astra mobil 88 itu 1 tahun bisa 10% loh Kak Hani. 10%? 10%. Oke, jadi mobil 88 dijamin terendah ya? Terendah pasti se-Indonesia, boleh di-compare. Oke, Iya. setelah nentuin nih mau cash Oke. atau kredit, setelah itu apa lagi nih Mas? Nah, tentuin kebutuhannya itu hanya untuk berdua atau dengan keluarga. Oke, kalau saya Betul. sih masih berdua ya, belum punya Iya, keluarga nih. Gitu. betul. Kalau untuk Kak Hani mungkin cocoknya yang SUV ya. SUV gitu gini ya. Iya, Oke. karena sekarang kan musim hujan, Iya. jadi takut banjir, jadi pilihnya yang lebih tinggi aja. Oh, oke. Iya, SUV tapi ini bukan ya. berarti mobil kecil seperti city car yang lainnya itu nggak aman. Sesuaikan dengan keadaan yang ada di sekitar kalian aja. Gitu. Oke, tapi kalau mobil 88 koleksi unitnya banyak ya? Banyak. Kalau kita jumlah se-DKI aja atau se-Jabodetabek mungkin unitnya ada 300 stokan. Wow, Iya, jadi oke. kalian bebas mau pilih yang seperti apa, tinggal kontak aja Kak Hani. Oke, Iya. ada ratusan stok sih guys. Cuma aku penasaran nih di mobil 88 Serpong ada mobil apa aja sih? Kita coba langsung cek aja yuk sama Kak Trima. Oke, buat kalian yang mau cari mobil di bawah 100 jutaan atau under 150 jutaan, di mobil 88 Serpong lagi banyak banget mobil dan stok yang sangat bervarian. Contohnya ini kita ready Ayla X manual tahun 2017. Ini harga cuman 100 jutaan. Kalian bisa miliki ini. Kalau kalian mau kredit cukup bayar di 17 juta aja. Dan di mobil 88 juga mobil sangat terawat dan dijamin, apalagi dan bergaransi. Contohnya mobil ini sudah lulus inspeksi, bebas tabrak, bebas banjir dan kilometer pun original. Dijamin mobil keabsahan dokumennya dan mesinnya bergaransi 1000 km atau 1 bulan. Nah, selain itu mobil 88 juga memberikan benefit yang sangat lumayan. Contohnya mobil ini sudah kita detailing atau kita salon mulai dari eksterior, interior, mesin,
dan semuanya. Jadi kalian nggak usah khawatir lagi, keluar dari mobil 88 hanya tinggal beli bensin aja. Oke, tadi ini udah ada mobil si kecil imut ya. Harganya juga imut, ini di bawah 1 juta ya? Under 100 jutaan. Oke, sudah dapat garansi juga dari mobil 88. Tapi aku penasaran sih, ada nggak sih mobil lain yang katanya Kak terima itu 100 juta juga di mobil 88 Serpong? Ada nggak sih Kak? Ada dong, Oke, Kak Hani. boleh dong ditunjukin. Ayo kita langsung aja. Di sini ada sedan. Ini limo tapi bukan bekas taksi. Bukan bekas taksi ya? Iya, Oke. kebanyakan mereka orang taunya kalau limo itu bekas taksi, Kak. Oh. Nah, kalau ini bukan, ini bekas akomodasi perusahaan Astra juga. Oh, perusahaan Astra juga. Betul, Oh. dan kilometernya variatif sekali, mulai dari 27.000, 41.000, mungkin ada yang 100 ribuan juga. Oh, oke. Karena Iya. biasanya kalau mobil operasional itu kan cukup tinggi ya Iya, kilometernya ya? tapi kalau ini karena memang nggak banyak dipakai, jadi segini. Oke, bekasnya Betul. Astra lagi ya? Iya, Oke. betul, bekasnya Astra, Kak Dan Hani. ini harganya Ini harganya di bawah 100 jutaan juga. di bawah 100 juta? Iya, 100 jutaan. Oke. Jadi kalian kalau mau pilih mobil sedan, terus harganya efisien, cicilannya juga efisien banget, bahan bakarnya juga efisien, limo mungkin jawaban yang paling tepat, Kak Hani. Oke, baik. Iya. Jadi buat orang-orang yang untuk pergi ke kantor, ini masih bagus banget ya Iya, pilihannya ya? bagus banget. Iya, karena kan kilometer rendah, udah begitu prestisnya pakai sedan lagi ya, Kak. Iya benar, prestisnya dapet, harganya Prestisnya juga dapet. nggak berat di kantong ya. Iya, bener. Oke, mantap. Oke, Kak Terima, kemudian apa lagi nih tips untuk kita beli mobil bekas? Nah, untuk tips yang selanjutnya, Kak Hani, yang kalian wajib tahu, harus cek unitnya. Oke. Iya, unitnya dicek mulai dari eksterior, interior, terus yang paling penting adalah dari sektor sisi mesin. Oh, oke. Betul, dari sisi mesin apakah ini mobil banyak rembesan atau oli-oli bocor, kalian bisa harus benar-benar detail gitu. Oke, pengecekannya Gitu. harus detail ya di sini. Benar. Ya, Kak Terima, ya. Gitu. Tapi ini kalau kondisi aman ya kalau kayak gini Kondisi ya? aman, tapi di 88 itulah satu keunggulan lagi. Semua mobil yang sudah dibeli sama mobil 88 itu kurang lebih 3 kali filter untuk benar-benar kita mendapatkan mobil ini, Kak. Oh, jadi Iya. sebelum dijual ke customer itu sudah benar-benar terfilter ya? Bener. Oke. Jadi customer itu udah nyaman, Udah siap pakai lah istilahnya. udah gitu siap ya? pakai bener. Oke, ini sini mesinnya kelihatan masih seger banget ya. Betul. Tapi gimana nih Kak Terima? Kalau kelihatannya kan masih oke ya, tapi Oke. ketika kita setir nanti ketika kita rasakan apakah benar-benar nyaman gitu Kak Terima? Ya, enaknya lagi gimana kalau kita langsung test drive aja, Kak Hani? Oh bisa test drive juga? Boleh dong. Oh boleh banget. Kita kayaknya Ayo. better langsung test drive aja ya? Iya, Boleh. oke. Kita juga ada satu layanan bisa test drive bawa ke rumah. Jadi Kak Hani nggak perlu lagi datang ke showroom sebenarnya. Aduh, itu mah enak banget ya Bener. sebenarnya ya. Berarti di rumah pun bisa test drive unit dari mobil 88 Iya gitu dong, ya? bisa Oh, banget. Oke, tapi penting sih ya kalau kita mau beli mobil bekas itu wajib di test drive kayak gini. Bener. Supaya kita tahu kondisinya ya. Iya Kak dong. Terima ya. Karena kan beli mobil kan ratusan juta ya, Kak Hani. Iya, betul, betul. Jangan sampai kalian ibarat orang beli ngomong beli kucing di dalam karung itu ya. Ya, setelah kalian membeli jangan lupa kalian memakai asuransi. Oh. Asuransi kendaraan dan asuransi ACP-nya sendiri gitu. Kenapa tuh Mas? Ternyata nggak kita doang yang perlu asuransi kesehatan ya, mobil juga. Iya dong, karena begini Kak Hani, untuk membeli mobil kan lumayan mahal ya kalau menurut saya. Betul. Ratusan juta, dan kalian kalau memang ada apa-apa di jalan kan kalau sudah tercover enak. Sebagai contoh, kalau kalian sudah pakai asuransi, ada kecelakaan atau apa, kalian cukup bayar 300 per panel aja gitu. Oh, oke. Ya, Bener. cukup worth lah sebenarnya Iya, ya. betul. Oke, jadi penting juga tuh guys, memiliki asuransi kendaraan seperti itu. Tapi kalau di mobil apa-apa sendiri gimana? Apakah sudah ada asuransinya atau kita harus beli lagi terpisah gitu ya? Enggak dong, dari 88 juga ada promo. Jika kalian beli tunai, nanti dapat asuransi TLO selama 1 tahun secara gratis. Wah, lumayan banget itu. Jadi beli Iya. mobil sudah sepaket sama asuransinya. Betul. Guys. Oke, tapi kalau asuransi TLO itu sebenarnya kalau diuangkan tuh berapa sih?
Kurang lebih 2 jutaan sih Kak Hani. Lumayan banget. Lumayan dong. banget kan? Iya. Udah istilahnya terima jadi ya. Iya, betul. Kalau kalian mau oris tinggal upgrade aja. Tinggal upgrade aja. Iya, ya. tinggal kontak kita aja. Oh, bisa dibantu juga. Bisa dibantu langsung. Istilahnya. Kak Trima, mungkin ada pesan terakhir nih untuk audiens terkait beli mobil bekas. Oke, mungkin tipsnya kita harus jeli dalam membeli mobil second. Yang pasti kalian harus tahu background dari showroom itu tersebut. Iya, karena mobil ini semuanya hampir sama, tapi banyak orang yang ya mengakalinya lah gitu. Oke. Jadi intinya beli mobil aman dan terpercaya itu cuma di Mobil 88. Oke. Mungkin sekian dari kita. Iya. Thank you guys. Thank you, dadah.